tiqpov parmawr dzeur maqsiq. Aqlawq ngaq-euq tsawrmyanr nar, Arzae laer kur ma. Aqjeq aqtsaq nar kawfni sheuqmuiq ma de. Nar ngaq-euq kanr aqgar dza nga laer par narhaq lar nar, aqlawq ngaq-euq kanr nar, Panluq-anr Aqkaq pu-ar dzawr ma de. Nymr nuiganr lafkhoer tiqghaq nar nar ngae paw dzawr maqsiq, tiqnav irkanr dzawr maqsiq, tiqnav gar mrluf maqsiq, aqgar paw dzawr kawfni aqlawq Miqyaer-euq jaceuq lafkhoer aqlawq maqngaer. Khoermirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer tiqbymr car jaceuq lar ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer laer aqduimaf tiqbymr car jaceuq ma lawr de. Nuima-euq lafkhoer laqkhaq caer dzoer byanluf Yeqsur baqda, Yeqsur baqda. Saqnoeq yawr-eu dawqtawv Yeqsur bidzae jir mae, nuisar ya jeq Yeqsur bidzae. Tiqpov siq de ngaq-euq nuima lafkhoer laer, ngaq-euq nuima-euq lafkhoer laqkhaq caer dzoer byanluf Yeqsur baqda, Yeqsur baqda. Saqnoeq yawr-eu dawqtawv Yeqsur bidzae jir mae, nuisar ya jeq Yeqsur bidzae. Aqcawq ghawqmya luf jaceuq nuishawq shawq, nuimanr maeqshi ngar nya-anr jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq-eu ghaq maqjawr, mirshaq heu Sanqpaq Kalizaq, Sanqpaq Yeqsur. Aqcawq, aqcawq ghawqmya luf jaceuq nuishawq shawq myanr-awr, nawq nuimanr maeqshi ngar nya-anr jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq-eu ghaq maqjawr, mirshaq-eu khoertav Sanqpaq Kalizaq, Sanqpaq Yeqsur. Aqcawq, aqcawq ghawqmya luf jaceuq nuishawq shawq myanr-awr, nawq nuimanr maeqshi ngar nya-anr jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq-eu ghaq maqjawr, mirshaq-eu khoertav Sanqpaq Kalizaq, Sanqpaq Yeqsur. Aqcawq, aqcawq ghawqmya luf jaceuq nuishawq shawq myanr-awr, nawq nuimanr maeqshi ngar nya-anr jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq-eu ghaq maqjawr, mirtsaq-eu khoertav Sanqpaq Kalizaq, Sanqpaq Yeqsur. Sanqpaq Kalizaq, Sanqpaq Yeqsur. Sanqpaq Kalizaq, Sanqpaq Yeqsur. Aqmeq, haleluya. Sanqpaq Kalizaq, Sanqpaq Yeqsur. Haleluya. Miqyaer ceuq ma-aer lawr de. Dawqshar-eu bymr ghaq yawza lar nga arlawq. Aqcar khawfni ghaq yawza nya heu tsawrhaq bymr arlawq. Miqyaer car jaceuq lafkhoer arlawq aqduimaf aqgar dzawr khawfni Miqyaer car jaceuq aryaer huiq jeq mae irdov. Arlawq ngar tiqlanq tiqpov shar ma de. Baoq huiq-awr ngamaf sheuq-awr ngamaf bosav deuq Miqyaer-awr guiqdui mya. Nymr nuiganr lafkhoer khawfni nawr ngamaf-awr ardzaq tiqdzaq bifnaeq taq-awr nae ngamaf guiqlanq dawqkhawq yamyaq laer nuitaq ma. Maeqmaeq siq khoer nawr yasiq tsawrganr tiqbyan tiqlof bifnaeq siq. Irkanr paw dzawr maqaer, aqcawq muiq-eu dzawr hawluf maqaer, muiq-eu dzawr hawluf maqaer, aqgar dzawr hawluf maqaer, aqdui Miqyaer nawr aqyawf-awr bosav-awr naeq-awr nae aqyawf yasiq tsawrganr tiqbyan tiqlof bifnaeq-awr aqyawf ghaq tiqbyan tiqlof bifnaeq-awr aqjeq mr jeq shar-eu maqkaq nawr aqyawf khoertav jawr naeq-awr aqyawf khoer nae shaq ma. Tiqkawv lof-aer dzurgeuf lar ma. Aqnyir deuq-or, arlawq, aqda hawr nae, arlawq, aqyawf-euq nymrdzir lafkhoer yawfdzir lafkhoer tiqyawf dzawr-eu mae. Aqyawf da, arlawq, aqyawf-euq zaq-anr bae yawqnan navluf hawshaq luf mae, aqnyir deuq-or. Teumirnae, arlawq, aqyawf-euq aqda, arlawq, aqyawf yaq yawqnan navluf sheuq-awr nae yashaq bae ir-eu mae. Aerkhawf ni-aq, tiqnan keuvlar ngae, aqnyir deuq-or, aqyawf da, arlawq, aqyawf-euq yaq aqlaf paeqdzae-awr, aqyawf yaq aqyawf taer bi can-euq mae. Aerkhawf ni-aq, aqyawf zaq, arlawq, bi zawq-awr mir zawq-awr can can jawr mae, arlawq. Aerkhawf ni-aq, aqyawf da khanqma-aer caevlaf-awr nae, aqyawf aqli-anr aqlaf nyaefcuf lar-euq mae. Aerkhawf ni-aq, tiqnan sar-aer tiqnan aqyawf, arlawq, aqlaf nyaeftaeq-awr yashaq-anr bae can can-anr jawr-euq mae. Tiqnan keuvlar ngae, aqyawf zaq huiqlar-awr, aqyawf da maeqnan cantae nya-eu mae. Aqyawf da har ir gar, aqyawf da har lar gar, arlawq, aqyawf cantae cantae jawr-eu mae. Huiqlar ngae tiqjawr, aqyawf da har janr-eu lof-aer, aqyawf da har mr-eu lof-aer aqyawf mrnya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf da, aqyawf yawzaq ngae, arlawq, yawqnan navluf maeqnaeq-eu mae. Yawqnan navluf sheuqghae luf-eu mae. Tiqpov nav maqcan nya lor, tiqpov nav maqmr nya lor, tiqpov nav maqdzanr nya lor, aqyawf da maeqnaeq-eu mae. Aerkhawf aqyawf huiqlar ngae, aqyawf da maeqnan cantae nya mae. Aqyawf da mr lof-aer mrnya-eu mae. Aqnyir deuq-or, iqnan ngar tiqjeq aermawf-aq, aqduimaf Yeqsur Kali lafkhoer, arlawq, dzawrlar ngae, Kalizaq pyeuflar ngae, dzeurlaf lafkhoer maeqtaq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr maeqnaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr sheuqghae luf mae. Yawqnan navluf sheuqghae luf mae. Khoermirnae aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf yawqha yawqha mrnya ma lor. Jarlif mrcaw nya ma lor. Jarlif dawqkawq mrcaw nya ma lor. Miqyaer dawq nae aertaq-euq lof-aer aqduimaf mrcaw nya ma lor. Maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav dzawr ngae, aqduimaf-anr aqjeq daefmaeq daefmawr laf nga. Daef garkawv maqaer, maeq garkawv maqaer, aqyawf aqduimaf-anr dzanrhaw naeq-eu mae, maeqnaeq laf-eu mae, pyeufnaeq laf-eu mae, daefnaeq laf-eu mae. Khoermirnae, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu lof-aer aqduimaf aqjox-aer pyeuf nya, aqjox-aer durler nya, aqjox-aer mrler nya. Aqnyir deuq-or, iqnan nawr hawr ngar maqaer, Kalizaq pyeuflar nar, arlawq, Miqyaer nae maeqnaeq lof-aer, Sanqpaq Miqyaer nae mrtaq-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur nae mrtaq-euq lof-aer, aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Aqduimaf dzawgeuf nar, aqduimaf Miqyaer dawqpae paelar-awr nae, Miqyaer bisheuq ghae nar, aqli khoerlof-aer dur mae. Huiqlar nar, aqduimaf huiqlar nar, aqduimaf can nya mae. Huiqlar nar, aqduimaf mrcaw nya mae. Aqnyir deuq-or, tiqghaq nav Kalizaq 30 khof, 40 khof pyeuflar-eu khawf ni-aq, Yeqsur maeqnaeq lof-aer, Jarlif boftaq lof-aer maqmr caw nya. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, Yeqsur lof-aer maqdaef pyeuf, maqpyeuf-eu mirnae, tiqpov nar, laeq ir ca ir-eu jeq gar ir-euq mae. Maqngeur nar, maqngeur-eu jeq kanr bae ir-euq mae. Naef saqdaq mur dzurdzur lar nar, coeqdzer ir yawkawr-euq mae. Khoermirnae aqnyir deuq-or, aqduimaf saflar paw huiqlar mawrlar-eu nar, arlawq, tsawrkhav kavlar-eu nar, arlawq, saflar paw ghaq bi kavlar kar-eu. Jarlif lafkhoer maeqnaeq lof-aer, mrtaq lof-aer aqduimaf mrcaw kar-eu. Aerkhawf ni-aq, iqnan lafkhoer ngar yawqghaq navluf ghaq bifnaeq mawf nar, garkawv uqdzan gharduq aerlawq, iqnan gharduq nar aqjeq nga aernar, Yeqsur Kali naeq-aer can ghae-awq. Garkawv uqdzan iqnan nar, Yeqsur Kali naeq-aer can ghae-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar yawqghaq navluf-awr tiqdawq narhaq mawfnya. Aqduimaf maeqshi paw aqjox-aer candav lef paq nga. Aqduimaf maeqshi paw aqjox-aer candav lef paq nga. Ngar khawf ni-aq, nuiganr lafkhoer yawqghaq navluf-awr ghaq bifnaeq mawf nya. Maeqshi paw Yeqsur Kali naeq-aer candav lef nar, smq kawv birtaq-eu ma. Aqduimaf dzawgeuf lar kar-eu. Maeqshi paw can ghae ngae, naqbar tiv, Kali ghawqshaq gaq-eu lafkhoer nae can ghae-awq. Maeqshi paw can ghae ngae, Kali ghawqshaq gaq-eu lafkhoer nae can ghae-awq. Lurkaf sanqbof yawhuiq 5 yawnyir, Lurkaf yawhuiq 17 yawnyir 12 hawr nae 13 lafkhoer heulof-aer boftaq-eu mae. Aqyawf pawqtsuif, aqyawf uirciv garmanr kaq gar zawqluf-eu coeqdoeq 10 ghaq-awr tanqpuq-eu mae. Aqyawfmaf yawkhav-aer gur-awr aer-eu, Yeqsur-or, Sanqpaq-or, ngamaf-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-awq. Lurkaf yawhuiq 17 yawnyir 12 hawr nae 13 lafkhoer, arlawq, aqjeq arbar mawrlar nga aernar, Sanqpaq Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-awr ir ngae tiqjawr, arlawq, aqyawf coeqdoeq 10 ghaq, arlawq, jawfluf gar mawr-euq mae. Garmanr kaq jawfluf gar mawr-euq mae. Aernar, coeqdoeq 10 ghaq, 10 ghaq, arlawq, Sanqpaq Yeqsur-anr burkaf-euq mae, burkaf mae, Sanqpaq Yeqsur burkaf mae. Aqdui gur nga nar, Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-awq laer. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur pyeuf nar, aqjox-aer ghae paq nga. Aerkhawf ni-aq, arlawq, dzeurlaf lafkhoer aqduimaf yamawr-euq mae. Sanqpaq Yeqsur coeqdoeq 10 ghaq-awr lavsav naeq-eu mae. Aqnyir deuq-or, aqduimaf maeqhu paw can ngae, arlawq, coeqdoeq 10 ghaq, arlawq, Irsaqleqlav hawr ngae, Irsaqleqlav jawr ngae tsawrhaq, arlawq, coeqdoeq nar-eu tsawrhaq nar, tsawrhaq bae irpae ghawq irpae nya, aqcawq laer maqdzoer nya. Aerkhawf ni-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghawqshaq gaq-eu baqda mirnae, arlawq, aqyawf ghawqshaq gaq-eu baqda mirnae, aqyawf ghoer gaq dza-eu baqda mirnae, coeqdoeq nar-eu 10 ghaq-awr lavsav naeq-eu mae. Aqnyir deuq-or, aqduimaf khawf ni-aq, maeqshi paw can ngae, maeqshi paw le ngae, Yeqsur-euq ghawqshaq gaq-eu lafkhoer nae can ghae-awq. Aqduimaf Yeqsur-euq ghawqshaq gaq-eu jeq maqanr-eu nar, maeqshi paw can ngae, arlawq, aqjeq javlar nga aernar, daeqcae daeqcae jeq javlar, nuima paer lar jeq javlar, tiqghaq nar ni ghawqshaq gaq jeq gaq maqanr. Aqnyir deuq-or, aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu nar, Sanqpaq Yeqsur-euq ghoer-eu gaq jeq ya anr-eu mae. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq ya anr-eu mae. Arlawq, aqcawq maf Yeqsur Kali-anr siqnya nyani, nawmaf ya maeqnaeq mae. Arlawq, aqcawq maf Yeqsur Kali-anr aqjox bae siqnya nga aernar, aqduimaf yadaef maeq daefmawr naeq-eu mae. Khoermirnae maeqshi paw can ngae, aqduimaf Yeqsur Kali-euq ghoer gaq jeq, ghawqshaq gaq jeq maqanr nar, aqcawq maf khawf ni-aq, aqduimaf-anr bae byae-eu mae. Aqduimaf-anr bae maqhaw mawf-eu mae. Or laer Kalizaq pyeuf khawf ni-aq, Kalizaq lawr maqdaef nga lawr, Miqyaer-euq ghoer gaq maqjav nga lawr laer aerlar-euq mae tiqpov nar. Khoermirnae aqnyir deuq-or, khoerlof-aer maqbi aerni, khoerlof-aer maqbi sharnoeq ni, aqduimaf khawf ni-aq, Miqyaer-euq ghoer gaq Yeqsur-euq lof-aer mrcaw, Yeqsur-euq ghoer gaq jeq jav-eu lof-aer, aqduimaf khawf ni-aq, ghoer gaq jeq tiqbyan tiqlof jav-eu mae. Tiqghaq nar, Yeqsur-euq ghoer gaq jeq maqjav nar, Miqyaer-euq ghoer gaq jeq maqjav nar, guiqlanq shar kar-eu. Yawqha yawqha sharshawr haw, arlawq, nyir deuq-or, iqnan lafkhoer nawq haw ngar Miqyaer-euq ghoer gaq jav nyani, aqcawq-anr gaq nyani, aqcawq-anr cawba nyani, guiqlanq shar kar-eu. Or Miqyaer-awq, nawq-euq guiqlanq, nawq-euq ghoer gaq jeq, nawq-euq ghawqshaq gaq jeq ngaq-anr bifnaeq laf. Aqcawq maf-anr cawba-ir nyani, aqcawq maf-anr mrcaw nyani, aqcawq maf-anr cantae nyani, nawr ngaq-anr sheuqghae naeq laer guiqlanq yashar-euq nyir deuq. Khoermirnae, aqcawq mirkhanq lawq, arlawq, jawf ghae-eu tsawrhaq maqaer, maqngeur nar, hawq-euq maqjav-eu tsawrhaq, ja-eu deuq tsawrhaq maqaer, arlawq, tiqghaq nar irkanr maqjav-eu tsawrhaq maqaer, aqduimaf ya cawba ir-euq mae. Tiqghaq nar pyurshuir jav nga laer-aq, haeq ngar aqjox cawba ir nar, ngaq-euq yawqjir maqngeur gar, ngaq-euq aqyuif aqnyir maqngeur gar haeq laer paer ngae, aqnyir deuq, aqjeq mirnae aernar, khoer-aq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq maqjav. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq maqjav. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jav nar, aqcawq irshaq shaq nga lor, pyurshuir maqjav nga lor, maqngeur nar hawq dzaq-eu maqjav nga lor. Miqyaer-euq ghoer gaq, Miqyaer ghoer gaq jav-eu tsawrhaq, arlawq, yawqha, arlawq, dzaq taef maqngeur, aqcawq-anr khawfni bifnaeq peuq nga, aqcawq-anr khawfni cawba peuq nga, aqcawq-anr khawfni-aq, ghaq tiqbyan bifnaeq nya beu. Aqnyir deuq khoermirnae, nawr hawr ngar aqcawq-anr cawba-ir nyani, aqcawq-anr irshaq shaq gar cawba-ir nyani, aqcawq-anr sheuqghae nyani, aqcawq-anr bae pyurshuir miqnya nyani, aqcawq-anr guiqlanq shar nyani, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq, Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq jeq ya anr mae. Aqnyir deuq khoermirnae, aqduimaf maeqshi paw can ngae, arlawq, tiv naqbar tiv, Yeqsur-euq ghoer-eu gaq jeq ya anr-euq mae. Naqbar nyiq, aqduimaf maeqshi paw can ngae, aqjeq jav nga aernar, nuijan anr-eu lafkhoer nae can ghae-awq. Naqbar nyiq, maeqshi paw can ngae, nuijan anr-eu lafkhoer can ghae-awq. Lurkaf sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 14 lafkhoer haeqlar-eu taq mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr hawmawr aernaeq-eu, Pirma deuq dzawrgar ir-awr, nawmaf-euq ghawrmawr bi paecaer haw-ir-awq. Tiqpov siq de, Yeqsur aqyawfmaf-anr hawmawr aernaeq-eu, Pirma deuq dzawrgar ir-awr, nawmaf-euq ghawrmawr bi paecaer haw-ir-awq. Aqnyir deuq-or, awqshoe aqduimaf 12 hawr nae 13 aqduimaf taqshawr haw mawf lawr, gui mawf-awr. Sanqpaq Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-ir ngae, coeqdoeq 10 ghaq Yeqsur mawr, Yeqsur gur-awr, garmanr kaq jawrgar gur-awr, nar Yeqsur aqyawfmaf yamawr, aqyawfmaf aerdawq gar yagaq-awr, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Bar pirma deuq gar ir-awr bi paecaer haw-ir-awq laer aer-euq mae. Khoermirnae, coeqdoeq 10 ghaq aqyawfmaf nuijan jav-eu mae. Khoermirnae, yawkawr pirma deuq-anr ir-awr bi paecaer ir-euq mae. Aqnyir deuq-or, khoermirnae aqduimaf coeqdoeq nar 10 ghaq uqlof-aer yadur-euq mae. Sanqpaq Yeqsur tav laer aer ghaq nar, coeqdoeq 10 ghaq aerlawq nuijan jav-eu mirnae, or, taqler mae nae nuijan jav-eu mirnae, yawkawr ma-aer pirma deuq gar ir-euq mae. Khoerlof-aer durni, aqduimaf kawvni-aq, Sanqpaq Yeqsur aertaq lof-aer, taqnoeq shaq de, taqkhanq lanr de, ngaq-anr jawrgar lar-awq, lar nar nawmaf yaqnaq yaqnaq taef-a, guiqlanq tiqbyan ya taef-a, ghaq tiqbyan bifnaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur aer-euq mae. Taqkhanq lanr taqnoeq shaq laer aer-eu kawvni-aq, tiqpov aqnav aqduimaf nuijan maqjav. Khoermirnae aqnyir deuq-or, coeqdoeq 10 ghaq lof-aer dur-awq, dur kar-eu aqjeq dur nga aernar, nuijan jav-eu lafkhoer nae aqduimaf Kalizaq pyeuf nga tiqjawr, aerlawq nuijan maqjav nar, aqduimaf kawvni-aq, aerlawq, Yeqsur aqdzawr aertaq nga, Yeqsur aqdzawr bimr nga, Jarlif lafkhoer boftaq-eu lof-aer ngeur mae lor. Miqyaer aerdawq tsaqler mae lor. Maqngeur nar, or, ngar aqjox daef paq nga laer tiqpov aqnav yawqha Miqyaer bae khawf narhaq-eu mae. Khoermirnae aqnyir deuq-or, aqduimaf yawqha yawqha gharduq maqsiq nya nar, Jarlif lafkhoer aqjox boftaq nga maqsiq nya nar, maqngeur nar, or laer aqcawq ma aqjox mrnaeq paq nga, aqcawq ma Sanqpaq Yeqsur aqjox bi jan lar paq nga laer yawqha nuijan yabi ir-eu mae. Nuijan yawqha yawqha maqir nar, aqcawq ma-anr khawfni Yeqsur bi jan lar-eu laer maqpar sharnoeq-a. Aqjeq mirnae nar, yawqha-euq yawqha nuijan maqir-euq mirnae, aqcawq ma par sheuq-ir khawfni-aq, aerlawr, toeqdzae-ir paw taev-ir beu. Aerkhawfni-aq, nawr ngar nuijan zif nar, Miqyaer marmar dir siqnya nar, Sanqpaq Yeqsur aqsurghaq nga siqnya nar, Sanqpaq Yeqsur nae aer-eu dawq-aq, marmar jawr ni maeqtaq-eu lof-aer marmar ni jav nga laer, pyeuf nga laer aqduimaf jan nar, aqcawq ma khawfni sheuq-ir nya mae. Aqcawq ma khawfni-aq, or, ngeur nga khoer-aq, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer, Jarlif nae boftaq-euq lof-aer ngeur nga tsaq nga laer aqcawq ma khawfni-aq janlar-euq mae. Aqcawq ma khawfni-aq Kalizaq pyeuflar mawf-eu mae. Aerkhawfni-aq, aqduimaf nuijan maqzif nar, aqduimaf hae, or, Jarlif lafkhoer haeq laer boftaq nga. Aerkhawfni-aq, haeq lawr, aqjox mr paq nga, aqjox yaer paq nga, Miqyaer aerdawq aqjox marmar dir ni pyeuflar nga laq laer tiqpov nar khawfni-aq narhaq dovlar jeq jav. Aerkhawfni-aq, nawr hawr ngar teujeq maqbi jav ni-aq, Yeqsur dawqpae pae lar pae-awr, Jarlif maqbar gui-awr, Yeqsur-anr mrcaw-awr, Yeqsur maeqnaeq lof-aer mrcaw-awr, Yeqsur nae aertaq-eu gar marmar jawr ni mardir ni pyeuflar nga javlar nga laer jan-eu nar, aqnyir deuq, nawr shir nar, marmar dirni Miqyaer nae yajawr mae laer nawr jan nar, aqcawq-eu dawqni-aq, nawr jan-eu lafkhoer baqdanae, nawq nae daefmaeq daefmawr baqdanae, nawq-euq dawqpae larpae-awr, nawr guiqlanq kawv za-eu mae. Khoermirnae aqnyir deuq-or, aqli tiq li janr nga. Aerlawq, ba yarshaq-awr, khaqlo gawrca ni jav-awr, yawqnavluf aqyawf cawqdzeur-eu mae, cawqdzeur cawqdzeur jawr-euq mae. Aerkhawf ni-aq, tiqnan keuvlar ngae, jeq khaqlo tiqsiq jav-awr, yawmuir kaq-eu mae. Aerkhawf ni-aq, aqyawf cawq lafkhoer-aq, 20 khof 30 khof byanlar-euq mae. Aerkhawf ni-aq, tiqnan keuvlar ngae aqyawf-aq, ur laer ngar cawqdzeur nya mae laf teu-aq, teunar mar kaq-eu beu, aqyawf par noeqshaq lar-euq mae, par khawqlanr lar-euq mae. Aerkhawf ni-aq, khoerngae jawr-aq maqpar cawq ma laer aqyawf, ngaq mae laer, ngaq naq ma laer, yawguv lar nya laer, yawqha yawqha aer-awr nae maqpar cawq-eu mae. Aqnyir deuq-or, aqduimaf Kalizaq pyeuf ngae teulof taq pyeuf. 30 khof, 30 khof, 40 khof Kalizaq pyeuflar-euq-aq, nawr marmar dirni Miqyaer jan ma laq? Marmar dirni Kalizaq pyeuf-eu khoer-aq nuijan jeq ma lor. Tiqnan keuvlar ngae, or-iq laer, ngar Kalizaq marmar dir pyeuf khawf ni-aq, heujeq nawr, Sanqpaq Yeqsur nawr heujeq ngaq-anr jeq bimawr laf? Or, Sanqpaq Yeqsur maqngeur nga, maqtsaq nga laer. Tiqpov nav khawf ni-aq, Sanqpaq Yeqsur khawf Miqyaer khawf daeqlaeq mae. Tiqpov nav yawqha yawqha narhaq lar-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq nuijan maqir-eu baqda mirnae, aqyawf dawq khoerler maqpyeuf ni, khoerler maqbi dur ni, iqnan nawr ngar maqaer, marmar dirni marjawv ni nuijan bizif lar kar-eu, marmar dirni Sanqpaq Yeqsur siqnya lar kar-eu. Aqnyir deuq-or, maeqshi paw can ngae, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq can taef-aer maqngeur. Nuijan jav-awr nae can taef-aer maqngeur. Naqba smr arshaq-eu maeqshi paw can ngae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu lafkhoer can ghae-awq. Maeqshi paw can ngae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu lafkhoer nae can ghae-awq. Heugar Lurkaf yawhuiq 17 yawnyir 15 lafkhoer heulof-aer boftaq mae. Aqyawfmaf lafkhoer tiq ghaq yawqha-euq nargawr taqler-euq gar yamawr ngae, yawqkhav-aer gurgur-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu lafkhoer, narkhan paw gharkhof khoflar-euq mae. Aqyawfmaf lafkhoer tiq ghaq yawqha-euq nargawr taqler-euq gar yamawr ngae, yawkawr kawr-aer gur-awr gur-aer Miqyaer jaceuq-eu lafkhoer narkhan paw ghofkhof lar-euq mae. Aqnyir deuq-or, coeqdoi 10 ghaq janr nga. Miqyaer nae aqyawfmaf-anr lavsav naeq-eu, aerkhawf ni-aq, ghoeq ghaq, coeqdoi ghoeq ghaq aerlawq, taqler-awr nae caevbof nga. Aerkhawf ni-aq, tiq ghaq janr nga. Ur, taqler ngaq laer yawqha yawqha siqnya lar-awr, Miqyaer, Miqyaer-anr uqkhof lar-awr jaceuq lar-euq mae. Miqyaer guiqlanq huiq khof lar-euq mae. Aqnyir deuq-or, aqduimaf yagaq nga tiqjawr, yasiqnya nga tiqjawr, tiqpov nav, aqduimaf Kalizaq pyeuf khawf ni-aq, Miqyaer aqduimaf-anr guiqlanq tiqbyan tiqlof bifnaeq laf-eu mae. Ngeurbaf maqaer lor, pyurshuir maqaer maqngeur lor, maqngeur nar irkawr maqngeur lor, hawqpav arsiq arluv maqngeur lor, Miqyaer aqduimaf-anr tiqbyan tiqlof bifnaeq-eu mae. Aerkhawf ni-aq, aqduimaf tiqjeq maqya ngaer khoer-aq aqjeq nga laer aernar, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-eu, aqjeq mirnae aernar, aqduimaf zadaef luf-eu aqduimaf baqdanae maqngeur-a. Aqduimaf pyurshuir ya-eu aqduimaf nae baqda maqngeur-a. Aerkhawf ni-aq, aqjeq nga laer nar, Miqyaer baqdanae, Miqyaer aqduimaf-anr guiqlanq bifnaeq-eu baqdanae, Miqyaer aqduimaf-anr ghaq bifnaeq-eu baqdanae, Miqyaer aqduimaf-anr yasiq tseuganr bifnaeq-eu baqdanae aqduimaf yapov nya, aqduimaf gar mr nya, aqduimaf aqcawq mirkhanq-anr ir nya. Aqjeq mirnae aernar, Aqda Miqyaer yasiq tseuganr bifnaeq mirnae, Aqda Miqyaer aqduimaf-anr ghaq bifnaeq mirnae, aqduimaf mrnya sharnya-euq mae. Khoermirnae aqnyir deuq-or, iqnan nawr hawr ngar maqaer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqngaer ni, arlawq, Miqyaer maeqshi paw can ngae, Miqyaer-anr jaceuq-awr Miqyaer ciqhuiq ciqmanr-awr khoerjanr nar, Miqyaer aqduimaf-anr nuikhanr shir-euq mae. aqduimaf Miqyaer-euq zaq yawmuiq pyeuf-eu mae. Aqnyir deuq, iqnan lafkhoer aqduimaf ya dzawgeuf mae. Maeqshi paw caw ngae aerlawq, Sanqpaq Yeqsur maeqshi paw caw ngae, aqduimaf aqjeq aqjav nga aernar, tiv, Yeqsur-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, ghawqshaq gaq-eu jeq yajav-eu mae. Nyiq, nuijan yajav-euq mae. Smr, arshaq-eu jeq-aq aqduimaf aqjeq yajav nga aernar, Miqyaer-anr jaceuq-awr aqyawf-euq tsawrmyanr ciqhuiq ciqmanr gar yajav-eu mae. Khoermirnae aqnyir deuq-or, aqduimaf maeqshi paw caw ngae aerlawq, tiqghaq nav yawqha yawqha can kawv ni-aq, tiqghaq nav noeq mae. Ngar yawqha yawqha mr-euq, ngaq nae mr-euq ma, ngaq nae ka-euq ma, ngaq nae tsov-euq ma, ngaq nae shar-euq ma. Ngar aqjeq mirnae aqcawq yamif naeq-a, aqjeq mirnae Miqyaer yamif naeq-a, ngaq nae mr beu, ngaq nae shar-euq beu, ngaq nae tsov-eu beu irkanr, ngaq nae ka-euq beu hawpaf arsiq arluf. Aerkhawf ni-aq, aqduimaf tiqjeq ngaer nga. Aqjeq ngaer nga aernar, guiqlanq bifnaeq-eu ghaq, yasiq tsawrganr bifnaeq-eu ghaq, ghaq bifnaeq-eu ghaq, aqduimaf ngaer nga. Tiqpov nav aqduimaf ngaer nga. Khoermirnae aqnyir deuq-or, iqnan nawr hawr ngar maqaer, ghaq bifnaeq-eu ghaq, yasiq tsawrganr bifnaeq-eu ghaq, maqngeur nar, guiqlanq tiqbyan tiqlof bifnaeq-eu ghaq, lafshawq bifnaeq-eu ghaq, Sanqpaq Miqyaer pyeuf mae laer, Sanqpaq Miqyaer ngaq nae tiqkawv lof-aer jawr mae laer maqza ngaer nga. Khoermirnae nawr hawr ngar maqaer, khoerjeq ngaer nar, aerlawq iqnan khoerjeq maqya ngaer ni aerlawq, aqnymr heukov lafkhoer 2025 aerlawq, maeqshi paw Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer can kar-eu. Aqnyir deuq-or, iqnan aerlawq, ma mirkhanq-anr jawr haw maqaer, laqbuiq jawr haw maqaer, maqngeur nar tiqghaq nav ta mirkhanq-anr jawr-eu aqkaq yawqghaq navluf aerlawq, yarngae-aer jawr haw maqaer, irkanr jawr haw maqaer, aqgar gar jawr haw maqaer, aqnyir deuq-or, aerlawq nawr hawr ngar Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof za-awr, nawr aqjeq mr maqkaq, Miqyaer yasiq tsawrganr tiqbyan tiqlof bifnaeq-awr, aerlawq Miqyaer garma caw nyani, Miqyaer-euq nuijan zifdan nyani, Miqyaer nawmaf-euq guiqlanq tiqbyan miqyuf khoer-eu ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Baoq huiq-awr ngamaf cawba-eu ghaq, ngamaf sheuq-eu Aqda Miqyaer-awr, guiqlanq huiqdui mir-a. Iqnan lafkhoer ngaqni, nawr ngamaf aryamq bifnaeq laf-awr, ngamaf Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq dzarlif dawqkawq ngamaf zaqzur geuflar-euq ma. Yeqsur nae mrtaq-euq lof-aer, Yeqsur nae maeqnaeq-euq lof-aer, Yeqsur nae daefmaeq daefmanr-euq lof-aer, aqduimaf Yeqsur daef lof-aer daef nyani, Yeqsur pyeuf lof-aer pyeuf nyani, Yeqsur Kali maeqnaeq lof-aer maeqnaeq nyani, Sanqpaq Miqyaer-awr, nawr ngamaf-awr yasiq tsawrganr tiqbyan tiqlof bifnaeq laf. Sanqpaq Miqyaer-awr, nawr ngamaf-awr ghaq tiqbyan tiqlof bifnaeq laf. Nawq-euq garma jeqdawr ni caw nyani, nawr par sheuqghae naeq siq. Tiqghaq nav nargawr jeq jav-eu nar, nawq-euq aqlaf toeqka naeq-awr, aqyawf gharduq toeqciv naeq-awr lavsav naeq siq. Miqyaer-awr, nawq-euq khoertav gar mr nyani, nawq-euq yawshaef khanqsaer bya nyani, aqyuif aqnyir aqyuif aqtsu yawqghaq navluf-awr par sheuqghae naeq siq. Miqyaer-awr, khoermirnae, yawqghaq navluf khoertav nawr guiqlanq 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr bifnaeq laer, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq nawmaf khoertav javluf. Haleluya! Mirtsaq khoertav daef-eu yawqjeq navluf, Miqyaer nae baetaq-eu mae. Tiqnan saer tiqnan, Miqyaer guiqlanq guihaw ngae, Miqyaer guiqlanq maqgui jircoer-a. Mq khoertav yawr-eu aqjir, mirtsaq khoertav daef-eu yawqjeq nar, Sanqpaq Miqyaer nae baetaq mae. Aqdui dzaq-eu yawqjeq navluf, daef ma. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Yawqjeq yawq